Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Sahabat keluarga Sakinah Channel yang berbahagia, alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Ta'ala atas limpahan nikmat yang Allah Ta'ala karuniakan kepada kita sehingga kita bisa memulai pembacaan hadis Bulughul Maram beserta syarahnya atau penjelasannya. Semoga pembacaan hadis dalam kitab Bulughul Maram ini bermanfaat bagi kita semua, menambah sakinah keluarga kita, dan kalau ini diperdengarkan di keluarga, insya Allah akan menambah suasana agama dalam keluarga kita. Ketika dalam keluarga kita suasananya adalah suasana agama, suasana majelis ilmu, majelis taklim, insya Allah akan menambah sakinah dan keberkahan keluarga kita. Sebelum kita membacakan hadis satu persatu beserta syarahnya, akan kami perkenalkan dulu pengarang dari kitab Bulughul Maram ini. Sahabat sekalian, pengarang kitab Bulughul Maram ini adalah Syekh Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala. Beliau nama lengkapnya adalah Ahmad bin Ali bin Muhammad Abu Al-Fadl Al-Kanani. Kemudian beliau masyhur dengan nama Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Beliau adalah seorang yang dikenal sebagai pembawa bendera sunnah Rasul. Beliau seorang hakim agung dan seorang hafiz yang dilahirkan pada tahun 773 Hijriah di Mesir dan kemudian tumbuh dewasa di sana. Dalam proses perkembangan intelektualnya, beliau memulai menghafal Al-Quran dalam usia 9 tahun. Belajar Al-Hawi dan Mukhtasar Ibnu Al-Hajib, belajar fikih dari Al-Bulkini dan Ibnu Al-Mulakin, belajar bahasa dari Al-Fairuz Abadi, kemudian belajar bahasa Arab dari Al-Umari, kemudian belajar ilmu adab dan ar-rud dari Al-Badru Al-Bashtaki. Kemudian beliau juga belajar qiraah sab'ah dari At-Tanukhi. Beliau adalah seorang ulama yang mempunyai budi pekerti baik. Beliau orang yang tawadhu, sabar, wara, mulia dan lemah lembut. Di samping itu juga beliau sangat menjaga sopan santun kepada semua orang yang berinteraksi dengannya, baik orang dewasa maupun anak kecil. Masya Allah, ini keteladanan yang luar biasa yang patut atau pantas kita tiru. Kemudian beliau bergelut dalam penyebaran hadis dengan mengadakan kajian, fatwa, dan tulisan. Sempat menjadi hakim di Mesir selama 11 tahun. Beliau juga mengajar tafsir, hadis, fikih di berbagai tempat. Di samping itu, sahabat yang kami muliakan, beliau juga menjadi dosen di Al-Azhar dan Amr bin Al-As sehingga banyak tokoh yang berguru kepadanya. Karya ilmiah beliau mencapai lebih dari 150 buku dan hampir tidak dijumpai disiplin ilmu hadis di mana beliau tidak membuat karya ilmiah yang lengkap mengenainya. Masya Allah, semua karya ilmu beliau menyebar di seluruh pelosok penjuru dunia dan banyak pula yang dihadiahkan kepada raja dan para gubernur.
Dan alhamdulillah kita sampai sekarang menikmati buku atau kitab karya beliau. Di antara karya ilmiah beliau, di antaranya Al-Isobah fil Asma As-Sahabah, Tasib At-Tasib, At-Taqrib, Ta'jil Al-Manfa'ah bin Rijal Al-Arba'ah, kemudian juga Fathul Bari, Syarh Sahih Al-Bukhari, dan masih banyak lagi termasuk kitab yang di hadapan kita ini, Bulughul Maram min Jami' Adillatil Ahkam. Kemudian sahabat sekalian, Fathul Bari Syarh Sahih Al-Bukhari adalah karya monumental beliau yang dianggap sebagai kamus sunnah yang condong kepada mazhab Syafi'i sesuai dengan mazhab penulis. Mulai ditulis pada tahun 817 Hijriah. Setelah pada masa sebelumnya, pada tahun 813 Hijriah, beliau menyelesaikan muqaddimahnya. Kemudian penulisan syarh buku ini selesai tahun 842 Hijriah. Beliau mengadakan walimah tasyakuran atas penyelesaian buku tersebut yang dipersembahkan untuk muslimin. Dan buku tersebut telah memakan biaya 500 dinar atau 250 pon Mesir. Akhirnya para pejabat atau para raja tertarik dan membeli buku tersebut dengan harga 105 pon Mesir. Ibnu Hajar meninggal tahun 852 Hijriah. Semoga Allah Ta'ala merahmati beliau dengan meninggalkan buku yang sangat bermanfaat dan sangat menarik untuk dikaji, ditakhris, disyarah, ditaklek, dan diikhtisar atau diringkas. Demikian jamaah sekalian, sahabat sekalian, biografi singkat dari Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala. Semoga Allah ta'ala merahmati beliau dan semoga ini menjadi tinggalan yang sangat bermanfaat bagi beliau menjadi ilmu yang bermanfaat jika menjadi amal yang tidak terputus bagi beliau, dan bagi kita hendaknya kita bisa meneladani beliau dan mengambil manfaat dari kitab-kitab beliau. Dan insya Allah selanjutnya di pertemuan yang akan datang kita akan mulai untuk pembacaan hadis dalam kitab Bulughul Maram ini. Terima kasih, syukron, jazakumullahu khair. Semoga Allah Ta'ala merahmati kita semua. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.